Ya maiyafuain hodún asé dúkabazi goróiya. Ki? Morottu ekkána gorí keraniát ham goitté giyér ar, Amirabad giyér ar, Indiya giyér ar, Saudi Arob giyér ar, Malaysia giyér ar. Bouwore wada gorá giyé, sas, amanotor kíyanot goríbi. Ibáye hoódde, "Touwa, touwa, astagfirullah. Añáttu tuñí bade hon asé néki? Allah, Allah gorí tuáñr nam loi mori zaiyum de aró." Ibár namot ki zaibou de bóle? Mori zaibou de hoi. Wada át gorí morottu zai no, tuáñr aram óiya. Mac no fura. Hé, ene CNG-r ek sitor maze dunúzon ran loi ran bazai di boi, hon loi, diyol loi de, bous loi. No buzó, medam loi, sar loi. CNG-r ek sitor maze ran loi ran bazai di boi. Koksbazar Bandoijja mela de somudorot zai. Gúrar uore uçí haf fen findi sóbi gorí. Dunúzone incit gorédde, mulot gorédde, very much, so much, thank you. Hó, hó, mulot gorédde, TikTokot tuli diye, lamattú lekí diye, "I am Rohingya girl." Añí uggúa Rohingya maiyafua. TikTokot tuli diyódde bibi, ngathá gom poliyan thale lom pobbi. Eke zone hore nosto, sobo dukko fa. Tui ekzonor dara Rohingya maiyafuain bekkún fosai félali de no na? Thík na bethík? Há? Ehón duniyair maze bortomane korib korib 7000-or uore zat ókkol asé. Ho házaror uore? En hoilé buzái faijjí né hono onorare? Añárar Bormá decór maze, añárar Bormá dec hoódde yián ekkán gura mikká dec. Añárar Bormá decór maze foijjonto añára musolman só milailé tiyattún 400 miu, 136 zat asé manúic. Ho zat? Buzái no fari bálla onorare. Ho zat? Cang, Ceng, Kacang, Kayin, Mue, Bama, Yakai, Daina, Sa, Muru. Buzái faijjó né? Marma, Giri. Ya buzí faijjó né no buzó? Cang, Ceng, Kacang, Kayin, Borma, Mog, Sak, Samma, Kui, Murum, Borgua, Musolman, Rohingya, no buzó, Arobi, Ajomi, Poshtu, Punjabi, Pathani, Saudi, Misiri, Turki, Libnani, eilla eilla duniyair maze zat ókkol gonilé korib korib ho zat asé? Ó baadi no mato ká? 100 ho zat? Bormar maze 136 zat de. Sára duniyait milailé asé de korib korib 7000 lóti asé. Ho házar dhoilla koum? Ho házar dhoilla koum ze? Ei 7000 dhoilla koum zedún duniyait asé, bekkún becar hom dórmo ola. Ki ola ze? Ki ola bái? Dórmo ola. Zattu kullu hizbin bima ladaihim farihun. Zattu ze dórmo gom lage, e dórmo gorhón goróiya, e dórmo manoiya becar hom manúic ki ola? Bekkún dórmo ola. Bekkún ki ola ze? Dórmo ola. Dórmo sára manúic ó duniyair maze asé. Únore hoó de Arabir maze dahariya. Dahariya mani zomana fuñzoiya ítara. Ítara en hoó de, bel uçér din uçát táibo de, bel góler de gólat táibo de, manúic ín éilla ó de, éilla more de, ín eçé abbar duniyai báibo táibo hoó din, era lun lun ma fínaimbo kua. Ín ói no fare de hotá. Duniyai éilla táibo de. Duniyai? Oná no matíle añáttu no aibó. Duniyai éilla táibo de. Manúic hoó din éilla óat táibo, morer din morat táibo de, duniyai báibo de yián. Un kete aiccí de mundu. Un kiyólla aiccí de, in buzíbolla aiccí de. Tuáñra ekká zogói. Adda, akku. Ana akka ekká. Ana akka ekká na. Macállah. Zaga dini faribá, aró manúic aái furai zaibo. Bái ó dustó ar buzurgó, duniyai báñgibo hoddin, mato, duniyai báñgibo hoddin, noó de hotá, en hoódde manúic hodún duniyait asé, ítara dormo hormo hoddin te kúle nam lehu. Ítara in kissú no buzé. Hé, fori, e, fori. Aijjó cín no aiyé, uçá tui cín loi aiccós. Buzí faijjó né de onoráre? Éilla manúic ó kissú duniyait asé, kintu hoilam de duniyair maze, sára duniyair maze milaile ho házar dhoilla koum asé? In bekkúnottú becar hom ki asé? Dormo asé. Ki asé ó báiyain? Dormo asé. Dormo mane de ér bútore bicí dhoilla dormo ókkol duniyait asé. Bicí dhoilla dormo ólor bútottu dhoóñr dhoóñr sairgúa dormo asé. Hoówa dormo ze? Islam basa, Kiriyan basa, Buddho basa, Hindu basa. Rohingya hotát hoilé Islam dormo, Kiristan dormo, Buddhist dormo, Hindu dormo. Ho dormo ze? Sairgúa dormo duniyair maze dhoóñr dhoóñr asé. Ho dormo ze? Sairgúa dormor bútore yián itta rakó ze ekká gorí. Dormo dhoóñr dhoóñr hoówa? Yián memorit golai rakó. Yar baade ekká hotá hoói zonoráre. Duniya yián ene ene one one óiye de né náki duniyai banoinna uggúa asé? Nái falla? Itará gún no hoóra. Duniyai banoinna uggúa asé né? دنیا کو بنانے والا ذات امریکہ ہے، رشیا ہے، فرانس ہے، برٹش ہے، چائنا ہے، کون ہے؟ اللہ ہے۔ Allah uggúa asé né? Mató na ze? Asé. Ikká no za, deri ói zaibo. Allah uggúa asé. Allah asé. Accíl, asé yó, táibo yó. No táibo ze? Tóile bái ó dustó ar buzurgó, sairgúa dormo dhoóñr dhoóñr hoilam de, ér bútottu yá Allah zate pak zibá añárar Allah asé, ze Allare añára manir, e Allaye fosón gore de, dei fare de dormo Kiristanor gua né? Hindur gua né? Buddhist hoó de íba né? Allah dei fare de dormo honnúa? إن الدين عند الله الإسلام. Ayat íbar tofsiror maze Jalalain Córif hoó de tofsiror kitab, íbar maze leké de, إن الدين المرضي عند الله هو الإسلام وما عداه ضلال. Duniyair maze zeto dhoilla dormo asé, eto dhoilla dormor bútottu Allah zate pak razi ó de dormo, Allah fosón gore de dormo, Allah dei fare de dormo, Allah razi ó de dormo óilde Islam dormo. Alhamdulillah. Allah razi ó de dormo óilde honnán? Islam. Islam dormo baade zedún dormo duniyait asé, un beggún bóle batel dormo, gumra dormo. In beggún ki dormo? Gumra dormo. nahók dórmo, batel dórmo. Óne bái, á báiyo, añára duniyair maze zedún musolman ehón así, zune la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalimawala musolman, bortoman zugor maze añára zedún así, añára maar feçot táite, duniyait no aite, añára Allare hoilam né, "Ó Allah, tui añáre Islam dórmowala banaic. Allah, tui añáre musolmanor feçot dis," magilam né? Mato na ze? Magilam né? Tóile bái o dustó, Allah zate pake añí edde onore maga sára, kúñda sára, hoó sára, musolmanor feçot di diyan, añí edde onore Allah zate pake ekka ekka bálai goijjé né, beci bálai goijjé? Ze? آدمی داده بازم مسلمان کرده، آدمی داده بازم مسلمان کرده. ای خدا قربان شوم صبر ذا کرده. Allah, tui de añáre musolmanor feçot dili, Islam dórmowala banali. Allah, tui añáre beci bálai goijjós. Óne ze? Allah añáráre ekka ekka bálai goijjé né beci bálai goijjé? Beci bálai goijjós hoilé hoitó mone no hoór gom gorí. Kiyá hoó fare ze? Allaye bálai goijjé hoódde óiye bazi, añáttu táibolla górgan uddúa nái. Híin niki Allah añáre bálai goijjé dé? No ze? Allah añáre bálai goijjé hoór eri, añáttu táibolla gór nái, fiñdíbolla hoor nái, háibolla bát nái, soríbolla garí nái, hattá ke hondecítta hoibolla dec nái. Asé né? Nái. Mató na ze? Nái. Ehón belure de fídi uiththé, bel gólé de Brazil foijjonto world map-or bútore, world map sura kabam ribu. Duniyair kúlor bútore zetówan dec asé, fottíek decor maze Ruáingga asé né? Asé. Mató na ze? Asé. Ruáingga sára dec nái, Ruáinggattu bóle dec nái. Ruáingga sára kiyó nái? Dec nái. No mate? Dec nái. Dec nái. Ruáinggattu? Dec nái. Dec nái. Asé né? Nái. Bormát gelé mottor hoó de, me lo kala. Bingla gane kuin birolara Bengali lumiu. Bangladecóttu sur gorí goillé óide hodún Bangali koum. Hoó né? No mato ká? Eçé ailé mottor ká? Eçé ailé mottor óde Cála Bormaiya. Saudi Arob gelé mottor hoó de háte kama. Ene? Amerika, Racia, Ferans, British, China, Canada, German, Brazil, Italy, Sweden. No buzó ze? FIFA World Cup-ot fottóm foijjé de Argentina gelé mottor hoó de, "What is your name?" Tor nam ki nam uçá? Hondecítta hoibolla ekkán dec nái, añáráre niki Allaye ador goijjé dé. Hálake decor malek, ijjotor malek, tuañgorir malek, goribir malek, kone? Allah. Mató na ze? Allah. Kone? Allah. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Duniyar maze bacá ide yá hon? Búthe bana de né bacá náki Allaye bana de? Búthe zodi bacá banai de buli, búthor maze 10 zon no tiya? Matá na ze? Un bekkún faibolla tiyai né no faibolla tiyai de? Lastottu ezzone faiye, ar no zon bori jori gor goillói. Ítara no fa, hone no de de? Ze? گه گدا را شاه بخشی، گه شاه را چون گدا. از برای نیم نان در به در حیران کنی. Ó Allah! Tui sailé gorib maincóre bacá banai faros. Allah, tui sailé abar bout Allar bondare tuan goijjá duarot nizaiyóre ruthi magat di faros. Thík na? Thík. Matá na ze? Thík. Bacá ide yá hon? Allah. Bacá yá hárile yá hon? Allah. Izzot do yá hon? Allah. Beizzot goró yá hon? Allah. Matá na ze? Allah. Honle ó bái? Allah. Ze Allah izzot di fare, ze Allah beizzot gorí fare, rakó. Abar duniyar maze tuangor bano yá hon? Allah. Matá na ze? Allah. Zar bol loi te tuangor óde né, náki Allaye bana de? Allaye bana de. Zar bote te tuangor óite buli duniyar maze gorib táito né? Ze? Allah. Bekkún tuangor óite buli gór saibolla manúic faitam na? Ruwa ruibolla? Ódo? Añár gór gán indúka báñgi giyé de, kór goi diyé na? Beça, tui añáre góror uttú dhakor de, tottú ar añí kom né? Tui 2 kuthi thiyar malek de, añí 4 kuthi thiyar malek uçá. En no hoitám? Etolla غریب بنانے والا کون ہے؟ والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Allah formadde, gorib añí banai de. Allah formadde, tuangor añí banai de. Hone bana de? Allah. Hone de? Añí dekkí decór maze en uggúa manúic, ze manúiccúaye ze butangor e házgor mari no zane, e házgorot ze házgoror e butang mari no zane, yián buijjó né no buijjó? No buzó bolla? Lamar házgoror maze butang uoror guáni mare de. Ze házgoror e butang mari no zane de uggúa manúic, ítar górganor tolagán tin kuni asé. Ho kuni ze? Gór tin tala. Ze házgoror e butang mari no zane, górgan tin tala. Ar uggúa manúic fonná foitte foitte BSc digri loiye, leká teká táile ei cúndor no. Íbar cehera tehera saile 14 dine sanor dóri zolzola. Híbar górot doin dhakor bera nai. Íbar górot doin dhakor ki nai ze? Doin dhakor gán nai, uttor dhakor gán uiya hé zuzula gorí félaiye. Fosín dhakor gánor maze boga guli hawa neiler. Allah íbare ki banaiye? Mató na ze? Há? Giyan loi, buddí loi, elóm loi, tuangor óite buli íbattú uwa uittó. وكم ساع ليثري لم ينله، وآخر ما سعى لحق ثراه. Beci maincé tuangori tuar, kintu tuangori no far. Ar hodune tuangori no tuar, tar góror maze tuangori dhekka dhekka goler goi. Asé né? Asé. Há? Asé. Asé. Aha, bái o. Añí onoráre ki hoitó saidde hoi faro na ze? Ze Allar átor maze tuangori, ze Allar átor maze goribi, ze Allar átor maze bacai, ze Allar átor maze izzot, Ze Allar át maze doulot, e Allah íbaye sailé, ke soó? Allah íbaye sailé, añára Kutub Alom, Baluhali, Thenghali, Hakimpara, Zamtoli, Cebullara, Zammar, Gulun, Sibarang, Alihali, Leda, Musini, Zadimura, Salbagan, Dundumma, Nasirabad, Bason Sorotte, Beluredi, Fiji, Belgorode, Brazil foijjonto, sara duniyar kuna kuna zedún añára Ruáingga ókkole la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kalima wala Ruáingga ókkol así. Allah sailé añárare decwala banai fare né? No fare? E Allah íbaye sailé añárare tuangor banai fare né? E Allah íba sailé añárare gorola banai fare né? E Allah íba sailé añárare izzot ola banai fare né? No fare? Fare né? Allah ye añárare gorola banaiye né? Matá na ze? Gór nai. Asé de yián terfalor bacá né gór? Matá na ze? Há? Hotá fisé aibó incállah. Kiyór bacá? Lamba hoó hát, 10 hát, fataijja 8 hát, 7 hát. Lamba 10 hát, fataijja 7 hát. Moloi sábor gano lamba 10 hát, fataijja 7 hát, one? Mastor sábor gano? Amir sábor gano? Tuangoror gano? Goribor gano? Matá na ze? Bekkún hoçoilla? One ze? Aiyó. Abar bekkúne soli faide matá gona ho kezi? No matá ho kezi? Ze? Soli faide 13 kezi. Tel faide? Uggúa. Sabun faide? Diniyan kiyólla kiyólla hoó ze? Ekkán gaa dúibolla? Saiyó abbar duniyan loi gaa dúibolla ibá. Ane ze, e dhail ekkán asé de, yián loi hoó dúibolla diyé de, yián loi matá dúile sul bekkín zaiboi. Bái o dustó, aiyó ze, mesal uggúa manúic. Ibá añára fura kempor zedún 12-14 lak Ruáingga eçé así, bekkúnor bicí boro buzurgo. Bicí dindar nekkar manúic. Ibá fañs ottó nomás bajamat foré de, baade tahajjud konodin kilail no goré. Fottí mace mace 3 din za, bosóre bosóre 3 cilla 4 mac kaçe. Héilla uggúa buzurgo manúic, íballa añára 12-14 lak Ruáingga así de bekkúne zai, sim kador ofisot cúfaric goillé, ibá añára bekkúnor uggúa buzurgo ya, ibáre 14 kezi dona meherbani gorí soil. En hoilé dibo né? Matá na ze? Dibo né? Meherbani gorí ibáre ekkána gorí 2 litar dona tel. En hoilé dibo né? Ze? Bekkún hoçoilla? Há? One ó bái, mone raikkó, añí ki hoiyum de, mone raikkó. Bekkún hoçoilla? One? Gorib, tuangor, maiya, morot, juan, bura, alem, awam, dhaktor, mastor, balostor, ukil sáb, DC sáb, membor sáb, ciyarmen sáb, bekkún hoçoilla? Góro hoçoilla? Báto hoçoilla? Telo hoçoilla? Matá na ze? Eddoilla ói baade, añár fualla bou aníbar cómot, añár biyaittú añí thiañ 5 lak magilam de ya. Buijjó né ki no buzó? No buzó? Ho lak diya foribó? Añár fuare thiañ 5 lak zoutuk diya foribó, magilam de. Zibáttu magir íba loi, añí loi hoçoilla? Íba yó 13 kezi, añí yó? Íba yó 10 háitta gór, añí yó ho háitta gór? Íba yó ho litar? Íba yó sabun howan? Añí yó howan? Diyan. Íba loi añí loi hoçoilla? Eddoilla ói baade añí íbattú zodi zoutuk magi dile, añí fol né gom? Mató na ze? Furan fol ne notun fol? Hé? Nuwa fol, iya uiththé diya. Bátkaiya fol ne guhaiya fol? Guhaiya fol. Bátkaiya fol kuwalot de, hona hole magot de zotuk. Íba loi tui loi ek dhoilla ne dui dhoilla? Hé? Bái o dosto, zotuk magot de bái. Hoóde añár fuare táibolla gór ekkán diya foribó. Tor bor dinna gór. Decót táite añáttu guda accíl. Mane ze? No mato wa. Ki accíl? Guda accíl, zal accíl, bingi zal, lanitte zal, rok zal, thela zal, sot zal, hoto dhoilla zal accíl. Ere zal ín asé né? Umbari accíl, asé né? Suwari bagan accíl, asé né? Zaga accíl, asé né? Fan maicca accíl, moris kéti, bain kéti, mula kéti, ene badam kéti, amiyo miyo, dhoilla bodhoilla attún asbab ókkol ere accíl, ere asé né? Ze? No tái baade yó, hoóde añár fuare thiañ 2 lak agottú diya foribó. Thiañ 2 lak agottú diya foribó hoi, maggí de óile aññí fol ne gom? Mató na ze? Ó Allah, bekkún fol ói giyói de kempot ai. Allahu Akbar. Zoutuk hoódde jinis íba córiyotor onusare zai, córiyotor maiddome zai, Kuran hádis rucnit zai, Kuran edde hádise zoutuk loito hoiyé né noloito hoiyé? Mató na ze? Maiyafuare mohór dito hoiyé né nodito hoiyé? Ze? Kurane Pakot Allah hoiyé. Ki hoiyé? "An tabtagu bi amwalikum." E banda, tor bou zibá tolla aner íbare tui ene anile noóibo, mohór di ana foribó, mal di ana foribó. Bouwore ki dito hoiyé de? Mató na ze? Arek ayator maze Allah hoódde, "Wa atun nisaa saduqatihinna nihla." Allah formadde, "Ó mor banda ókkol, tor bibire tui mohór kúcir sáte adai gor." Tor bibir mohór kiyór sáte adai gor? Kúcir sáte adai gor. Iya, mohór kúcir sáte diya foribó náki zoutuk kúcir sáte diya foribó? Ó, to Kuranor ayat bodolibar ottu óiye, ki hoibar ottu óiye? "Wa atur rijala tuhfatuhum nihla." Morotfuar zoutukore kúcir sáte adai goille bout aibo, thík na? Thík. Allah, ila boirat zaiyére. Ki zai? Ki aníballa? No mato wa. Ó na, edún murubbi ókkol no mato ya, bade ókkol. Ki aníballa? Bou aníballa ki giyé? Boirat giyé, bou razai felaiyé. Itará to gari tari loi giyé, eçé mende razai felaiyé, muc tuc zorai felaiyé, zurot tuloti habar. Hét ebbe bou nehela dibe sót bazabazi ói giyé. Morotfuar bafe hoódde, añár fuare añcthu ainna anthí uggúa diba óila diba hoó. Maiyafuar bafe hoódde, biyai diyom deri, diyom deri, íba no háribo, ehón diba lagibó. Sool mutibo sót dóra foribó bóle. Sool? Hédin baikká óile faikká ói zagói. Baikká óile? Ehón do, oda bái nai de, hát dine bere bicót diyum. Bou hát dine bere bicót niyum. Zeéñtte anthí dibar éñtte bou niyom hoi aigiyói bou sára, éilla gór asé né? Beci nai? Hona hole firi aiyódde. Anthí balla tui éçe, hét bas tiya diyós niki? Agu lagaiyódde né? Hádiya magodde, zoutuk magodde. Zoutuk jayez né najayez? Najayez. Mato na bái? Najayez. Ze? Najayez. Ze zoutuk órottú diye, ín findi hoor óiye de óile, hoor ín findi nomaz óile nomaz no óibo. Ki boille ki no óibo? Nomaz óile nomaz no óibo. Mokruhe tahrim óibo. Bái ó. Hádiya loonnan, zoutuk loonnan zodi bála ham óito bóli, jaiz óito bóli, añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame, onoráre aññí hoói, añárar fiyo nobir nam ki nam? Muhammod Mustafa. Añára hoiccá baindé hoó, ki nam? Kiyólla hoiyé dé hoówa no de, ella nam. Yá añárar fuainde nobir nam no zane, peliyaror nam zane de. Ehón buzá laiccé né? Homot 50 peliyaror nam hoi faribó fuainde. Nobir nam ki nam? En hoilé, en hoilé, amare Mustafa ar iye hoó. Adom bálla no zane. Etolla onoráre mui bar bar gorí duarai homor, ہمارے نبی کا نام کیا ہے؟ محمد مصطفیٰ۔ Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame, onorá no hoiyó sai, hoiccé fuainde hoiyó sai. Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame zibá foóila biya goijjé, añárar nobir fortom bouwor nam, foóila biya goijjé de bouwor nam ki nam hoó sai? Mató na de. Deikkó né, hoi no fare de. Deikkó né? Añárar fiyo nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor foóila bibir nam Amma jan Khadijatul Kubra radiyallahu anha. Ki nam de? Khadija. Baiththá gorí hoó. Ki nam? Khadija. Khadijare Rosule biya gorí diya, Rosulor boc óiye de 25 bosór. Ho bosór de? Ho bosór? Abiyata né biyata? Mató na de? Ki? Rosul Islam biyata niki? Ó bái sába, abiyata né biyata? Notun abiyata né furan abiyata? Notun abiyata de furan abiyata sino né? Zibá maar feçottú foijjé loti, honó maiyafuar loi tará mowan fon samu no goré. Tará mowan fon samu sura no lela. Zena no goré. Ibá óilde notun abiyata naki furan abiyata? Notun abiyata. Ar hodún fuanilla asé furan abiyata. Ene biya no goré, fara biyakkú itattú fatiya goré óiye. Fara biyakkú ki goré óiye? Fatiya goré óiye. Ibá notun abiyata né furan abiyata? Añárar fiyo nobi notun abiyata né furan abiyata? Há? Notun abiyata. Tók. Rosulor boc hoddúr? 25 bosór. Ane de? Yar fore Rosule zibá biya gorér, ibár nam ki nam? Khadija. Khadijar boc óiye de 40 bosór. Ho bosór de? Ho bosór? 40 bosór. Khadija abar 40 bosór de 40 bosór, abiyata né biyata? Ze? Biyata de biyata. Bái, ó, dui biyata. Ho biyata? Dui biyata mani Rosulore biya goribar agottú Khadijattú zamai duwá óiye. Ho óiye ze? Duwá óiye. Ei hísabe Khadija horari. No mate ba. Muúntu boicce de, untú beci mata foribo. Khadija horari. Durari. Rosul ho biyata? No mate ba. Notun abiyata. Notun? Notun abiyata hoiccá fuak. 40 bosóijja uggúa, 25 bosóijja uggúa morotfuaye, 40 bosóijja uggúa dui biyata durari maiyafuare biya gorédde. Bái o dustó ar buzurgó, yar fore aró ekkán fúno. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde ibá ekka ekka gom manúic né beci gom manúic? Mató na ze? Nobir gucthí gom né hóraf? Kuraici bongcó hoilé no buzó falla ze. Bicí Mokkar basá gucthí ba. Mokkar basá gucthí. Ene etto fettor gucthí no. Gucthí yó barik. No buzá falla de, nobi yó barik, ken barik en hoilé, ze nobiye honodin koumore duka no de, ze nobiye honodin bewafai no gore, ze nobiye honodin misá hotá no ho, ze nobiye honodin goribore modot no gore de nai, ze nobiye honodin rari durire saájjo no gore de nai, ze nobiye honodin koumor loi dukabazi no gore. Ki no gore? Dukabazi no gore. Yá añárar decór maze dukabazi gora yián ekkán bebsa ói giyói. Yián ki ói giyói de? Halake dukabazi goron jaiz ne najaiz? Ze? Ki ze? Waz ekkán lamba óibo, zonattú fúna foribó. Faribó ne? No faribó Allah? Ki asé? Kesa mas bese de ítara bebsa gore ne dukabazi gore? Kiyá? Kiyá hoilé, beinna fozor loti kesa mas unot ki diyat? Isa mas bese de ítara. Beinna fozor loti ki diyat roiye? Isa mas ek faba loi górot gele, mafile hoba bó de, at baba bó de, ar at baba ki giyói? Iba mas besoiya ne dukabazi goroiya? Há? Gusso besodde, gusso biyari. Wallahi, kiyamotor maçe de goru zora din tin hoille hoi no faro. Ere gusso bák bó de ítara hobák gore añí hoi no fari. Añáre hádette sáda gusso de hoilé, en cúndor gorí gusso haçi zane de ítara, en gorí gusso haçi ainte bútore sonuti gúa dibo golai dile. Kiyót? No mato ba. Sáda gussor maze sunutir gira golai diyó de iba. Dukabaz ne bebsabaz? Dukabaz. Ze? Dukabaz. Ebbe din na ze a, añáre a. Oinno maincóre no, añáre. Añáttu uggúa on the spot e hon 1 kezi gusso lage, 10ta 11ta bazibo diri eto no. Gusso besi diyo, mane uggúa añár attiyo asé, ibare kol mari, añí hoidde añálla 1 kezi gusso dibe de, añí uggúa fua dibe de, tiya loi. Ehón gusso eto tor hánda diyan diye ya. No buzó holla. Hánda diyan górot golai di mottor, onora uzur ni añáre hoódde, yián neçat. Hodikka yián hor. Añí hodikka Allah, hodikka yián hor. Gilam zai saidde, gussor hánda hoán ze? Ekkán gorom, arekkán e sorot. Sorot tán kiyór hoó saiyé? Há? Firijot golai gilde gelde aillar yiánore aziya. Aziya zorai odi ibattu rokto loiyére dholi di. Walla billa hoóde ehón zorai aní di buli ói, gusso besodde, ó gusso biyari, gusso besoiya ne dukabazi goroiya? Ze? Ki goroiya? Dukabazi gorodde bái. Báiyon biyari udun asé. E báiyon mula, kesamoric, turunza, zolfai, oloti bese de ítara. Aijja besa no zade báiyon unor fuañti, hailla hodún aníyore hontú? Amato Kutu Alomottú aní, besa no zade unlo maze golai di. Allah billah, ehón Alomot di Kutu Alomottú buli ói. Bebsa gorodde ne dukabazi gorodde? Dukabazi gorodde, torhari biyari, e forotha, ruthi, bagula, somuza, fiyazu, haza besodde, nasta biyari. Aziya forotha besa no zade unore, gundor gori golai ri. Tarfor din beinna ar hodún banaiyó de re, maze maze golai di, Allah billah hoóde ehón banai diya. Nasta besodde, nasta biyari. Dukabaz ne bebsabaz? Dukabaz. Mato na ze? Dukabaz. Ki baz? Dukabaz. Hoor biyari hodún asé ya? Ere hoor biyari hodún asé? Añárar decór maze ciyari gura zai boaito deikkó no onora? No dehó ya. Engori ciyari gura zai boaiyóre ya, ciyari rata ziba logiye uwa teijja, ibar uggúa uor mikká ki mare? Mela maille mottor, merit toille mottor ki di uçé? Ó bái, sai, itara no de, de bala, itara no de ya. Ki di uçé? Bak di uçíle mottor, no buzó? Ze ciyar matá loiyére lamar maze, soçar maze zai boaiyé, E cíyar agar maze ze muráilla horói asé úne teijjang ratar bak fúniyóre horhorai lame goi. Ki goré goi de? Eçé yó hoor biyari hodún teijjang ratar dhúle. Beinna hozor me boloke boloke zai, e hoor, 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 hoor. E hoor asé, íba óilde teijjang rata ya. Íba ki rata? Teijjang rata, íba e bak diyé mottor. No buzó? Bolokor dui thinga horói horhorai neillai. Bolokor ho thinga horói. E hoor biyari tíyo, tíyo, tíyo. Ó hoor biyari ki goró? Tíyo, hoor. Neiliyóre hoódde hoor biyari tíyo. Seppé asé né? Hoor. Ite hoódde besi de dui niri. Ite bóle besi de do? In. Toi ki dor? Dorolla táibo na afá, age soó na. Hé, óiya hasé aiccé né duré aiccé? Hasé aiccé. Ar íbar nombor ite loiyé, itar nombor? Íbare de hoor duijú saibólla loi de, inor bana loi. Raite rait bór hotá hoói, rong nombor mari mari hotá hoódde maa boin ólle. Boloke boloke zai maiyafuain loi mati mati hotá hoódde hoor biyari ólle. Hoor besor, besor, besor. Maiyafuain loi maton na jaiz né? Maton na ze? Maiyafuain o morotfuain loi maton na jaiz né? Hoóde ítarar loi mati no fare de, diyor loi mati faribo ze. Diyor hoilé sino na? Na mato? Honnúa? Mato na? Har bái? Har ki bái? Zamair cóñço bái loi bous mati faribo né? Ze? Faribo? No faribo? Faribo? Mato na? Faribo né? Kiyá en hoilé tíya? Ó Allah, añára maiya, e zomanar moloi ókkole hoódde, añár diyor loi bóle añí no matitam. Añára mo, añár diyor íte añáre aní diye lenda funda. Ítar homot añí 200 bar funduwai di. Ítar homot añí hocót bar? 200 bar funduwai di, ítar loi bóle añí no maton. Allah billah, moloi ókkolottú ene beci obiccác. Há, há. En hoilé añí hoiyúm, fúniba né? Na mato? Ekká só, fúniba né? Ze maiye ze bous loi moloi sábe diyorore no matito hoór, e diyor zibá tuñí bousore aníbar somot ze gura accíl, íbare 200 bar funduwai diyo hoór, íte yá mussí accíl. Íte ki accíl? Mussí accíl. Mussí sino na? Há. Hattól mussí no sino? Kura fuijja mussí ri. Kura fuijja hoto no sino? Batu din ele ele mikká, sata suta dul mikká ri. Ele mussí unore zodi bañtor maze moris loi, denator maze mussí loi, nunor danit burai háile, hóssa, hóssa, ekka ekka moza ne beci moza. Héilla beci mozar mussí, íba hotodin bade kura tura zóriyore zettó hattólor só giyói. Hattólor só buli buijjó na? Kura záriyore, kura foriyore, hattólor só óiye, só óiye mane ki neille? Saba ki neille? Keñça neille de hattólor só íbare mussír dóilla nunor danit burai hái faribó né? Kiyá? Galor maze keñça bazi uñte eñra zaibói. Thík né? Mató na ze? Ó bous, toré ané diya tor diyor mussí accíl, íte medicine lenda funda udda mudda, balu loi kélaito íte mussí accíl, etólla ítare funduwai di faijjíli, ítare nunor danit burai hái faijjíli, íte zettór maze yá dhoóñr gorí kura tura zari bade bale goiye, ítattu keñça neille. Ki neille ze? No neille keñça? Inti mus neille, inti dari neille, inti uin neille, inti uin neille. Misá hotá na hásá hotá? Wallah billah hoódde misá hotá na hásá hotá? Eilla keñça neilla hattólor sóre nunor danit hái, burai hái faribi né naki uñth eñra zaibói? Há? Rosule formadde, ó mor ummot ólle, إياكم والدخول على النساء. Rosule formadde, ó mor ummot ól, tuáñra maiyafuain loi óut bout gorattún, mata bula gorattún, nela gola gorattún basi táiba. Maiyafuain loi alga morotfuain loi, alga maiyafuain loi matiba zaiyó. Maiyafuaindor góror maze tuáñra góliba zaiyó, no góillo. E hoiyé mottor sáhaba ókkole fusár lodde, "Araita lahama ya Rasulallah?" Ya Rasulallah, diyor keén óibo? Ettór mazé Rosule formadde, "Al-hamahu al-mautu." Rosule formadde, diyorore moutore dhorafan dhora foribo, moutore dhorafan dhora foribo. Diyorore hare dhorafan dhora foribo? Kiyá? Un zunna undur né náki bor undur? Diyor hodún zunna undur né bor undur? Zunna undure no buzó? Biddanor dhul hana goríballa uçíbar agottú ki tule? No dehó né ki, ki tule? Meçi tule. Zunna undure meçi tule né? Un meçi, zunna undure. Sawa. Ike sawa, ike sawa, sawa. Ki? Ki? Bái o dustó, ikká só. Zunna undur hodún kiyót táa de? Bor undur ká? Gatot táa de. Bor undure aibar somot ki tule? Baár uggwá manúic zun asún, baár kule táa de. Un añár górot aibar somot ki tulibo? Keén meçi tulibo? Assalamu alaikum, bodda asó né? Ono baiba meçi tulí diya. No né ki? Abba, homaskon salam talam no zane de manúic óilo, homaskon ki óilo, golat óilo. Bodda asó né? Ho zane. En óile hoibo, iba ki tulí diya? Zunna undur ziba asé, iba e meçi tulibo né? Zunna undur ziba e dacáttu o dacát, e kesittú o kesit. No buzó? E rumottú o rumot zai fare né? I diyor hóde iba yó górot góilti golat mare né? Salam gore né? Hi atina mandok, gulgór, no buzó, fakgór, washroom, bathroom, ítattú forok asé né? Bekkúa zai fare né? Etolla iba ki undur? Zunna undur kiyóttu aró hóraf? Kiyóttu aró hóraf? Etolla diyor hóde iba ki undur? Matón asé. Zunna undurore bafa foribo, biddanor dhul hana goriba laibo. Biddanor dhul? Mone hísab gore bóle zama bát dór diye. Góror nize bowa gorai dibo. Ebela górolla bútore no goilló né? Amato. Górolla bútore bassan or goribolla bouwe kenge gore saito no giyé né? Uzur aicé bát bassan asé no hon né? Ite aite deri gore uzur aile aziri uttú kitab uggwá loi meliro. Moulovi sáb, tora ekkán sunga sung boino taba kissú no fore né, homas kom. Hélla aziri uttú kitab uggwá loi sade tuc hodún. Ere ki hodún? Tuc hodún. Tui bái aicóre hoddé bái, tuáñttú undurolla hol tol no bou niki? Hoddé moulovi sáb ze añáttu hodún zunna undur asé hodún ikká ikká zaibar somot sí sí mati din añáttu kerat óiye malla. Etolla hoddé unolla añí kissú no gorí. Ama imam sáb hoddé zunna undur bor undurttú aró hóraf. Kerat óiye malla hoddé, ó bái uciyar, biddanor dhul hana gorí felaibo. En ten hoi imam sáb bát hái giyói. No buzó falla de. 2 mac baade baricá zettót aicé, bela biddan bidar diya no, mane zala bisana sói baade. Bidar di sat di biddan ejjil de 15 wari, ya ma bisá de tola kuté derari ani gazo de. Aró bekkún hábela iye. Hone? Hone? Zunna undur hábela iye, thík na bethík? Bái, ó zunna undurolla hol no uaile biddanor dhul hana gorí fele. Biddanor dhul hana gorí fele, thík na? Añáttu futun imma górot asé de bái, biddanor dhul. Iba hodanor dhul? Namato. Dan e hári felaile 100 fa, thík na? Añáttu futun imma uggwá ani bade 10 fa fu óiye de no ne? Iba kiyór dhul? Biddanor dhul. Iba zodi zunna undurolla zodi hol no buwai, biddanor dhul hana gorí felaibo, thík na? Bonaire felaiyóre diyor loi zaibo goi, asé né? Namate ba. Bor báiyore felaiyóre cóñço bái loi giyé de maiyafuain beci asé né? Ó bái, Allah bile moulovi ókkole beci obicác gore. Obicác gore né náki hók hotá hoiye? Kurane hoiye náki mouloviye hoódde? Hone hoódde? Kurane hadise hoódde, diyor loi no matibi, matile biddanor dhul raibo né hana gorí felaibo? Há? Sairgúa fuare rari gorí, sairgúa fuare siñor gorí. Baf modorasat giyé rat, fuaindore gúmot diri, raite sairgúa bazi diyor loi. Ekkubare India giyé goi de asé né naki nai? Ehón Allar Rosule formadde, "Ó mor ummot ól, diyor hode ibare moutore dhora fán dhora foribo." Hare dhora fán dhora foribo? Waz lamba ói zargói añáttu. Ikká só báiya. Eén hoitó somodde onorare. Hoor biyari gorédde ítara, hoor besedde Bangla, hooror maze thezze maze de Bormar. Hooror maze thezze maze de kiyór? Eçe boli baijja marketot zaiso. Beci asé né hom asé? Beci asé. Allah billah, ódi cúru gom óiya. Hoor gom de naki thezze gom de? Ar hodún asé cúna biyari. Cúna óiye de Bangla, búcar óiye de Sinsulong Anuaror. Sinsulong Anuaror búcarore eskim gorí, no buzó? Eskim goitté lage de 8 ana, ho ana? 8 anar dore di ekkuwar edún nelaiye búcara. Búcar nelai, Bangla cúnare Sinsulong Anuaror búcar di bese diba, bebsa baf ne dukabaz? Dukabaz. Há? Dukabaz. Dukabaz. Bái o dustó ar buzurgó, maincóre maincé bodgumani goródde ín dukabaz ne gombaz? Dukabaz. Mato na bái? Dukabaz. Dukabazi no goríba. Rosule formadde tin kisimor manúic jonnotot no zaibo. Ho kisimor manúic? Tin kisimor manúic. Añí adil loi jonnottú abar aile. Abar kibar aiccó, hoó na de? Onora ikkini gorí tío. Onora e bolokor manúic hozon asó, ekká meherbani gorí aib no dóriba, main no goríba, át tulo zaiye. E bolokor manúic. Macallah, beci bái naiccó. Aziya ikká soya. 29 tarík cónibar abar añí yó taiccó Allah basar aile. Ho tarík? Ar 20-25 din, 20-22 din, 23 din baade eri. Aiccé mi yó Allah basar aile. Iya azir óile mone raktó añí. Ho kisimor manúic jonnotot no zaibo? Azir di fariba né ze? لا يدخل الجنة خب ولا بخيل ولا منان. Rosule formadde, tin kisimor manúic jonnotot no zaibo. Ek nomboror maze dukabaz, dui nomboror maze zaiyóre bohil manúic. Ki manúic? Bohil. Bohil hoó de no sino né? Átor cérottú faní no gole diba. Ki no gole diba? Allah billah, ossó golto saile lekí hái fele. Engori. To honíkkare? No mato. Ó bazi no mato. To honíkkare? No de diba, bohil ne sahawot goróiya. Rosule formadde bohil manúic hoçé no zaibo. Ek nomboror maze ki baz? Dui nombor? Tin nomboror maze mannanun, bálai gorí bade kuñça doiya manúic. Bálai gorí bade ki doiya manúic? Moloi sáb ze ekká añáttu aiyó sai, hoiye. Saiya. Moloi sáb dekí diya, e bolokor dhol mara dibe. Moloi sáb ze ekká añáttu aiyó sai, ekká hame lage de, hoiye. Moloi sáb añáttu tukin diye. Solor tukin diye, añáttu sol sura zaibo. Ói, ói, thík asé. Iya no laibo añárar Romzan aiyér to. Gelle bosór 5000 tiya loila de bái, forai felaiyó. Abbar Romzan aile añáre ar 5000 do, zen hoiyó. Hé, hoi, gelle bosór 5000 tiya dile unor ki di felaiyé? Hé? Kuñça diye de manúic ibá Rosule formadde hoçé no zaiba. Etolla dukabazi no goríba. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame honodin dukabazi goijjé né? Ya maiyafuain hodún asé dukabazi goróiya. Ki? Morotfua ekkána gorí keraniyat ham goitté giyér ar, Amirabad giyér ar, India giyér ar, Saudi Arab giyér ar, Malaysia giyér ar. Bouwore wada gorá giyé, sas, amanotor hiyanot goríbi. Ibáye hoódde, "Touwa, touwa, astagfirullah. Añáttu tuñí bade hon asé niki? Allah, Allah gorí tuáñr nam loi mori zaiyum de aró." Ibár namot ki zaibou de bóle? Mori zaibou de, hoi. Wada hát gorí morotfua zai no, tuáñr aram óiya. Mac no fura. Hé, ene CMC-r ek sitor maze dunúzon ran loi ran bazai di boi, hon loi, diyol loi de, bous loi. No buzó, medam loi, sar loi. CMC-r ek sitor maze ran loi ran bazai di boi. Koksbazar Bandoijja mela de, somudorot zai. Gurar uore uçí haf pen findi sobi gorí. Dunúzone incit gorédde, mulot gorédde, very much, so much, thank you. Hó, hó, mulot gorédde, TikTokot tuli diye, lamattú lekí diye, "I am Rohingya girl." Añí uggwá Rohingya maiyafua. TikTokot tuli diyódde bibi, ngathá gom poliyan thale lom pobbi. Eke zone hore nosto, sobo dukko fa. Tui ekzonor dara Rohingya maiyafuain bekkún fosai félali de no na. Thík na bethík? Há? Tore ke faiye somudrot za? Ke faiye bandor zamela za? Bandor zamela buli sino na? Ei moda sino na? Añára ehóno sini. Ítara kettú sinibi? Í hoijja bandi sini de bandor zamela. Hédin na beci dok óito. Wá lamba óibo de, deri óibo na, tuñí na foribo. Fariba na de, incállah? Inna lillah. Inna lillah. Yá 1.5 gonta ói zargói de waz hára. Aijja añí wazor 10 borator ek borat no zai. Mone raikko ze, ikká so. Ikká so. Edin añára Koksbazar mitinot zair. Dera bái, añí foron sirot boiccí. Faradu ekkánor. Hais gari hodin iro, supar gari inor foron sirot boiccí. Te dera bái añí hoódde, kintu zodi ba rasta ki, hodi be Kelatoli rasta asé zor. Añí hoódde Kelatoli mane bandor zamela hodi ki? Dera bái hodi no sino zone, añí no sini. Abba haram ói, abba sada sida asé. Añí hoódde añí no sini, ar ká daháiyo na. Bandor zamela hodi ba guai, dor ekkán ki jinis buli thaijji. Thaijji be jinis buli thaijji, ar ká daháiyo zone ói. Giyé hodi inir bandor zamela zone. Tar din de hodi gór duar bagan tagan, in tin, hodi inir de bandor zamela. Ere de bout beci ham gore zene maincé, inor no sai ze, ekka sokka di ajo boice ze. Dera bái hodi. Edin ot felen de bandor zamela. Bandor zamela zor godi bibi. No buzo Allah, suami wala ne dukabaz wala? Mato na ze? Suami táki bade suamire duka dodde bibi. Ar buzo na ze morotfua na. Ecar bade hode añár batti hode sai, oi morotfua neeli giyói. Tar foddin beinna 8 baze aiccé de. Te bouwe hoódde, "Allah bila tuñí aiba buli rait bór añí duar uddá no bañdiya. Báigge bala sunnu aiyé de na. Aiyére gesor thañkkuwa nite buli keén goittá de?" Hé na, te edin uitarttú loi giyói, tui nite buli keén goittá de, hoçé giyá de? Hé, hoçé to, "Allah bila tuñí fara foijjilam de, añgor." Ite fara foijjil de naki si bolok ze horra bát tuaiyé de? Hé? Si bolok ze rait bór horra bát tuaiyós. Bouwore aiyóre dukabazi gorór, hoódde añí fara gilam de, dukabaz ne naki suami? Hé? Ó dukabazi goródde suami, dukabazi goródde bibi, dukabazi goródde hoor biyari, dukabazi goródde torhari biyari, dukabazi goródde nasta biyari, dukabazi goródde cúna biyari, dukabazi goródde kesamas biyari, dukabazi goródde gusso biyari, fan biyari hodún asé? Wallahil azim. Fan eçé ottú dhoóñr, oçé ottú dhoóñr, mazé bekkún ki ze? Gura, in ki óibo, in hoilé? Huzur, keén goríba ze, maar fúañti sóo no tane. Maar fúañti sóo no tane hoiyére dukabazi gorédde fan biyari. Kula bizer de, suwari bizer de hodún asé. Bassar muk meli, suwari engori fulai fulai hodún eribiya. Ú mane ki hoiyé de? No mate wa. Suwari añárgún ki? Dhoóñr, en hoódde fulai bezodde. In suwari biyari ne naki dukabaz? Fan biyari ne dukabaz? Fan bezodde dukabaz goródde fan biyari. Suwari bezodde suwari biyari. Rosule formaiye, tin kisimor manúic jonnotot no zaibo. Hoçé no zaibo? Jonnotot no zaibo. Zaibo né? Mato na. Zaibo né? Ho kisimor manúic? Ek nombor mai ki bas? Dui nomborot? Tin nomborot? Bálai gorí ki dóiya? Fúñça dóiya, ki no goríba? Mato na ze. Ki no diba? Allah añáráre buzí amol goríballa toufik ata formouk. Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde íba maincóre duka diyé né honodin? Íba boóñt diyé né? Mato na bái. Boóñt diyé né honodin? No de. Éilla uggwá nobi ekka ekka cúndor né beci cúndor? Mato na ze. Allahu Akbar. Rosulor bibi Aisha rodiyallahu anhaye, hé, Ó haku, ó haku, ere ki? Maze fore bol no mare, ore bar kori diyo de fella. Ere bútore goi diya ore. Fan iba no sole ga? Oi ki ore? No, ere light aiccé to. Iya begi. Tore ek kotulot di sibe mane ziba lori eri. No zane de ba ek kotulot di sibe de. Ziba pakka re. Bái, o dustó ar buzurgó, hái deri ói zargói, kessá bái? Kessá bái? Aisha Siddika rodiyallahu anha, ibá Rosulor bibi. Ibáye di hoódde, fúno ze, ibáye hoódde, "Lana shamsun wa lil afaqi shamsun, wa shamsi afzalu min shamsi samai." فإن الشمس تطلع بعد الفجر وشمسي تطلع بعد العشاء. Aisha rodiyallahu anha hoódde, duniyailla ekkán bel asé, añáttu ekkán bel asé. Duniyair bel uçé de fozoror baade, añár bel ziyán asé ziyán uçé de ecaror baade. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Aishar rumot gele ki uille man bole? Bel uille de foro. Aishar rumilla ki ói zagói? Tor Rosul ekka ekka cúndor né beci cúndor? Eilla cúndor Rosulore guctír etebare bála de, zator etebare bála de, nosobor etebare bála de. Eilla misá hotá no hoó de, amanotor híyanot no gore de, gorib gurbare saájjo gore de. Eilla uggwá notun juwanore Khadija rodiyallahu anha biya gore de. Waz onattu fore zagói wala no. Añí fakka aiccú modo de. Bái o dustó ar buzurgó, Rosule biya gore de Khadija hobiyata? Rosulottú bare boc ho bosór dhoóñr? 15 bosór dhoóñr. Ho bosór dhoóñr? 15 bosór dhoóñr de asá, mone raikkó ze Khadija bole Mokkar ek nomboror tuáñgor. Ho nomboror tuáñgor? Ho nomboror tuáñgor? Beci basá tuáñgor. Yar fore Khadija bole beci cúndor. Beci kiyó? Beci cúndor, beci tuáñgor. Saiyó ze bela, saiyó ze, saiyó. Ze maiyafua cúamittú bare ho bosór dhoóñr? Ze maiyafua biyata, ze morotfua abiyata, ze morotfua abiyata de abiyata, maiyafua ziba aner ibá dui biyata, ho biyata? Ze maiyafua aner ibá beci tuáñgor, beci kiyó? Héilla tuáñgor beci de éilla uggwá dui biyata maiyafua, ziba cúamittú bare ho bosór dhoóñr? Éilla maiyafua ibáye saitó buli Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hadiya beci di faittó né hom di faittó? Ene donsa né no donsa? Kiyá en hoilé tiya, ibá biyata, ibá abiyata, ibá bocé cóñço, ibá bocé cóñço. Abar zibálla nizar ibá cúndor de cúndor onor, ibá yó cúndor, cúndor óileyo zibá maiyafua, zibá beci tuáñgor, beci kiyó? Tuáñgor maiyafua onor foreyó, no buzó bálla de biyata onor foreyó, bocé dhoóñr onor foreyó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Khadijaye biya goríbar somot zoutuk diyé né? Mató na ze? Diyé né zoutuk? Honíkkattú fúinno né wazot? YouTubeot faiyó né? Facebookot? WhatsAppot? Googleot? Opera Mini? Messenger? TikTok? TikTokot faiyó né? Faiyó né? Faiyó. Yián faiyé, honnán? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torfóttu Khadijar ere foigame neka, nekar hóbor loi giyé de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fiyo sasa Abu Taleb, ki nam ze? Rosul. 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 Ze Rosul mar feçot táite baffa duniyaittú furai giyói. Ze Rosul duniyait aiyóre 6 bosór no furaite maa baf furai giyé goi. Maa baf hodin fuzi endilla boro nemot ne, cóño nemot? Ki nemot? Nemot. Ó bái, añára darai félaiyi nemot. Mor baf duniyattú furai giyé goi, maa giyé goi. Baf. Fua zodi góttu kini gorí honikka gile, fua zeton górot no aiyé eton, dure gór goli ar dure rasta tai. Mor fua kiyólla no aiyér buli ói. Hóbor saá de íbar nam baf. Íbar nam ki ze? One? One? Fua. Cónibare modorasat zaibar cót, cómbare iskulot zaibar cót, fuaye bafor iyót gile, "Ó bái, modorasat zaiyum boi, iskulot zaiyum boi." Hétunor maze bafe hoibo de, "Ó fut, na muk kala no goris. Añí baf zetodin así, etodin tottú na muk kala gori sola no foribo." Dóro fute, ói, añí 3 din loti ódde fut ham goitto zai no fari. Tui fonnat zaibar cómot na muk kala gora foribo buli. Añár folna báiyottú 1000 tiya udár loi anni de fut, tolla dóro loi za. Bafor zebot no táile udár loi aní fuaindóre diye de, íbar nam ki? Baf. Íbar nam ki? Baf. Mar iyót giyé mottor. Maye hoódde, "Fut, to bafe tiya diye né?" Hoódde, "Ma diye dun." Maye hoódde, "Kulaibo no né?" "Ó ma, no kulaibo." Fothiya zaite 500 tiya gari bára zaibo, aite zaibo 500. 3 mac fuan añí kilo sóriyum, baba diye de 1000. Maye tunor maze eçar garza oror kuna kuliyóre, gira kuliyóre. 1000 ikká nela hoódde, "Fut, ín añí tolla tel besi dola goijjí de." Eçar garza oror gira kuli hoódde, "Fut, e 2000 ín añí tolla sabun edde dhail besi dola goijjí de." Zagói, zagói, ó fut, ín loi. Ín furai gile goi kol mari, zein gori fari, ín gori tore tiya diyum buli hoi. Há, fua gottú neli bacá ma, matár uttú nisil de ma. Bafe aza gori bukot bazai loiyóre, bafe toile ar nize bafe átot loi garit nize tuli zete baf. Duniyattú kiyóttu baf giyé goi. Ó adoror abbare tui geli goi feli. Ó adoror abbare tui geli goi feli. No aiyóre hábati tui, no aiyóre hábati tui fatottún tuli. Ó adoror abbare tui geli goi feli. Aziya. Wá sura diye de añár futu mastor Junaid gura fua. Junaidor abba bole 2-3 macotte duniyaittú furai giyé goi. Abba. Ó adoror abbare tui geli goi feli. Abba. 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 Kobor de gor ba kobor no far. Tui eçe keng keng goror, tui eçe keng keng goror, no to zano mor abba. Kobor de gor babar kobor no far. Abba, Junaidor abba duniyaittú furai giyé goi de kobor no far. Zedin ar baf ma furai giyé goi hóbor no far. Mone raikkó, mone raikkó. Zetarár baf ma duniyait asé, ítara zodi baf mare razi no rakíle jonnot faibo na? Faibo? Jonnot no faiba, no faiba, duror hotá, duror hotá. Rosule formadde, ze fua bole bafor naformani goribo, ma bafor naformani goribo, ítare Allah moronor fore azab dibo de inor age duniyait táite bole ma bafor naformanir saza buk gori za foribo. Ma bafore naformani goijjé de inor saza, matá no de, duniyait buk gori za foribo. Ehón Allah bái o, onora mone raikkó, añára zetará wazot aiccí, ítarar loi, onora beggúne maitto, zetará añára wazot aiccí, añárar loi Allah razi óile gom óibo né, duniyai razi óile gom óibo? Há? Baiththá gorí hoór de onorare. Rosule formadde, ridar Rabbi fi ridal walid, wa sakhtu Rabbi fi sakhtil walid. Rosule formadde, ze fuar loi bole baf razi, fua íbar loi bole Allah yó razi. Alhamdulillah. Ze fuar loi hon razi? Baf razi, fua íbar loi hon razi? Tóile ei zaga añárattú Allare razi gora foribo, Allare razi gora foribo, tóile hare razi gora foribo? Ma bafore razi gora foribo, hare razi gora foribo? Tóile huzur, añí baiththá gorí hoór de onorare, ín hoilé beci deri ói zaibo. Hoó de huzur, o bái, one hoilé de buzí faijjí. Allare razi goitté óile ma bafore razi gora foribo, buzílam. Buzílam huzur, buzílam. Kintu en ekkán prosno onorattú goríbar asé. Ki? Hoó de huzur, añár baf ma de furai giyói. Añí keéngorí razi goríyum baf mare? Ekkán hotá nái? No buzó holla bái. Bái o dustó, zetarár baf ma asé, ítara baf mare razi rakíba. Baf mare razi goríba. Zetarár baf ma duniyaittú furai giyé goi, for example, mastor Junaitor, mastor Khairul Aminor abbajan duniyaittú furai giyé goi. Zetarár baf ma duniyaittú furai giyé goi, ítara duniyair maze sairgán ham goríba. Hoán? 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 Ek nomboror maze ma bafor hók izzot táile adai gorí felaiba. Dui nomboror maze ma bafor kobor ziyarot goráiba. Tin nomboror maze ma bafolla beci beci sodka goríba. Sair nomboror maze wa ikramu sadiqihima, rawahu Tirmizi. Rosule formadde sair nomboror maze ma bafor fuañijja ólore izzot goríba, izzot goríba. Hoán ham? Ek nomboror maze ma bafor hók izzot ki goríba lo? Dui nomboror maze ma bafor kobor ziyarot goró. Tin nomboror maze ma bafolla beci beci ki goró? Mato na bái? Sodka goró. Sair nomboror maze ma bafor fuañijja ólore ki goró? E sairgán ham goijjó de óile ma baf asé fán suwab faiba, alhamdulillah. Ma baf asé fán ki faiba? Suwab faiba. Ma bafe koborottú dhak marer, Allah. Uggwá buzurge Fozaile Sodkar maze asé, toblig ola faiyó de óibo. Añí baiththá gorí hoiyum de. Ratiya kúabot deker de, koborstanor manúic bekkún uçíyore endilla gorí gorí hodún ki feñçar. Uggwá manúic uçí no feñçar. Ciyar ekkán loi buçí boi táikke koborottú uçíyore. Buzurg sábe no feñçar de íbattú zaiyóre fusár lodde, sáda hoor feñdi, céra tera doddohar manúic íbattú fusár lodde. Ó bái, koborottú manúic ókkol uçíyore feñçar de ín ki, tuñí kiyá no feñçor? Íbaye hoódde, ó bái, buzurg sáb, buzurg íbar nam Sale, Sale Mori rahmatullahi alai. Ó bái, manúic ókkole koborottú uçíyore enguri enguri feñça dekkár base banguri, zinda óle murdalla suab foóñsa dim feñçar de. Tó tuñí kiyá no feçor? Hoóde, ó bái, añí tó nizosso arang asé, maincór ki no lage. Hoóde, onottú keén arang asé de? Hoóde, ó bái, añí beci gorib manúic accílam. Tó duniyait kessú no accíl, sirif uggúa fua accíl. Añár fua uore beci duk goríyore forna forai háfez banai. Añár fua uore añí mori baade lóti fottí din Allah ek kodom ek kodom Kuran Córif fori suab foóñsa. Añár fuaye suab foóñsa din loi añáttu zagói, mottú maincór ki no laga. Tuáñr fua hoçé? Hoóde Bolibaijja marketor maze fosinda hottú dour mikkáre zilabi bese. Buzurgó tán fai beinna bozorot zaicá de fuaye. Zilabi beser beser gal lorer. Fuattú fusár lodde buzurgó, uçá fua, tui besor zilabi besor gal gal lorer. Fuaye guzori hañdi hoódde, huzur, añí beci gorib maincór fua accílam, añár baba añáre beci duk gorí forna foraiyé. Añár baballa sodka goríbolla thiañ nai, sodka goríbolla zaga nai, zomin nai. Ze babe more beci duk gorí háfez banaiyé, hé baballa buli mui hom az hom dine ek kodom ek kodom Kuran Córif fori suab foóñsam de. Buzurge hoódde, cúkuriya, jazakallah. Tor babore añí fua di kenne lein hoiyé. Fuaye aró bela daf gorí forer né no forer? Matá na de. Bout din bade abar fua dekké buzurge saádde manúic íba yó feñçar. Íba yó feñçar. Aste aste zai buzurge fusár lodde, tuñí no dinna borai goijjíla de. Tuáñttú arang asé buli hoó, aijja tuñí yó ká feñçor. Hoóde, ó bái, aijja eto din ódde mor fuaye molla Kuran Córif fori suab no foóñsar. Etolla añáttu maincór kinor muúntu añçuwa foijjé. Buzurgó tán fai bazarot zaicá de fua nai. Maincé hoódde fusár loir ar hoódde fua íba hoçé? Hoóde fua íba aijja mori giyé de, eto din or inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nekkar fua zodi duniyait táke, ma babe koborot cúk fa. Thík né bethík? E Junaid, e Khairul Amin, onorare añí request gorír, onorare añí aros gorír. Nekkar fua bointo mone hoilé ma babore no foraiba. Añí dóniyo ma babor cúk bointo mone hoilé, zeddúr faro eddúr ma babolla sodka goró, kobor ziyarot goró. Ma bab koboror maze kúci ó né perecan ó? Mató na ze. Allah añáráre ma babolla zeddúr faro eddúr sodka gorí gorí ma babor dilore koborot kúci raikíbolla Allah beggúnore toufik ata formok.